Atepo, la-an bi melo ma? La-an choklo ma ho? Juntha, juntha. Junchet ni lang. Kopusi nang ta, anak ke sala longle nang kedun hailo. Therak me kave mana. Pai ni nangli ta ho. Korjang lep apun chipunpe. Welcome back to my YouTube channel, MJTV. And pini nangtum pen puthot chingki thulong lapen chetong long apot neli ning aklong pen ingsamlo. Lasi pini a-video neli labangso video selam nangkok abang ke lasonlo. Akhai pi ta dobipi. Alangli cheparjan abangpi kaike iphan ilitum aphan iphan akhing abangpi. Alangli breast cancer pen jok penan keso kesung chechak nanglo. Lasi alangliphan ilitum non kesung det sodet apor ahut ilitum tame alangliphan asabet pusitame ilitum cherapdun sinang pen neli ahin pen choningri ning hanglo. Ke-ong thekthe pusitame ilitum phokep pharo isi ba pharo hini pu pen ilitum cherapdun sinang. Alangli non ilitum non chinilo dawai kaduk pabe sitame non ke alam sodak pen ajoksi. Alangli se kachelangji along sitame avarsai asapso kelongji aphan ilitum tangka asabet pusitame ilitum cherapdun sinang. Alangli kaike iphan ilitum aphan Karbi arat aphan ilitum ya kadokave aphan kaike iphan akhing abangpi alangli keso sungdetlo. Lasi ilitum cherapdun sinang ke neli ahin pen choningri parpiklo. Lasi pini a-video abang neli pu-an pading nam o-e. Labangso alam kethanji, labangso alam kapachini aphansi neli labangso video selamlo. Lasi ning thelo nangtum kadokave tame cherapdunpo, ning aklong cherapdunpo, ilitum ingsodun sinang, alangli sodet sungdet ahut. Lasi ning thelo la-anchot nang ta kali ilitum Arnam along tame hirjume nangpidun sinang, alangli keso keme thekji lapen keme dapji aphan ilitum alutin amanghutin sitame ilitum mathapon sinang lapen alangliphan ingjinso pen ilitum Arnam hirjume nangpidun sinang, tengne ponpedet lonang. Lasi neli pini a-video abang lo pu-anchotlo, mo next video along le chetong thulonang. Lasi pini a-video abang lo. Atepo, jo jo, la-an bi melo ma ho? Is. Cholo, cholo, dada mangda. Lake oi, ne tepo aphan arjuneng pulo ke.